ใช้บ้านทีโอนมองปีนารู้เรียวมอพวนมันออกจะไว้เลยสมได้มันปีรัวแต่ชุมลงเกี้หายกันมันคงลอยเกชบาดาสไนสมชลอยอ้อยเลือนเนี่ยหน้าบ้านเจียตัวแบดโดกันแต่เต็มเตียจ้องกไปนักคนสนามอยู่ยำจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายแปลอ้อยชุมนั้นชุมนั่งเกแต่เนี่ยกุดสไนนึกไปแคลสนากาลังปรุสนสนาตูชมายมวยโรยมันก็เจียคลันสไนกรวนมือจมเพนเกอายได้ยนสอบบ้านได้เหมือนเกย์คือชีวิตชมริกรีนายนึกใบใบแต่พวกยังเตะในจุดฉลุในชายวิ่งนุ่งน้องฉันบ้าสายนึกนักรุ่งวิ่งเนียตีนักรถใหญ่รูดปรึงเหมือนเกย์ชีวิตชมก็สปึงบันอ้อยเสกได้สุขสมชายอ้อยเลือนเนี่ยน่าบันเจียตัวแบดกันแต่เต็มเตะจ้องใบนักคนสนามอยู่ยำจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายแปลอ้อยชุมนั้นชุมนั่งเกแต่เนี่ยกุดสไนนึกใบแคลสนากาลังปรุสนสนาตูชมายมวยโรยมันก็เจียคลันสนาย่อมเมียนเลยย่อมเมียนแต่ทมอนเลยห้าย่อมเมียนปุ๊บเหมือนเสื้อตะเจะได้ติดมันใบตะเงือบปิดผักแบกโคตรตะลุ่ดโดตะดำปลาไหลย่อเลยมากะมาเซดังไงห้าย่อมกับเป็นเจ้าหนังสถานเพียวย่อมเป็นนี่ได้ตู้เบอร์ชีวิตมันโดนปิมอนแมนปัจจัยก็วิ่งขอนบ้านจึงนักเตะต้องกับจ้าในจักรานั่งได้นักเตะจักรานก็วิ่งแมนฮอตไอประมาณได้ตายวิ่งฮอตติงแมนตายโลกกับบ้านชายลอยได้โลกบ้านผังหอมาได้สมัติเพียบครุ่นไอเมียนเก็บแซงแบบบ้านจึงโลกชายอ่ะแกน้อยสู้บ้านให้ไทยบันโลกสู้บ้านจ้องไปนาแกสู้กับสู้ตายยิ่งมันสู้จมูกตู้เบอร์จีเป้เนี่ยยิ่งทะเลครุ่นขอแมนปัจจัยยิ่งมันสะอาดยิ่งอายุสมองยิ่งแต่โดยลอยบ้านบ่าลูกอ้ายจ้องโยสมรักนั่งโยตัดโดโยลอยอายโยตัดเฟอร์ไอ้เซงแขกไปนั่งบ้านแต่แม่มาเธอโยสมรักโยมันลุกครวนจังเลยดูเฟอร์ดาราไอ้จีดามเธอดาราจังอ่ะโยมันเธอได้ขาดโยกับปงแต่ละครวนไปข้างสังคมจำเป็นหน้าได้โยเมียนบ้านบ่าโยแต่ลับตะเวงให้เป็นนี้กู้เมียนแต่ชายได้อายช่วยโยมาเมียนบ้านบ้านตาชายนั่งกอดแม่สลายโลกเซงปิดจัดเต้กอดโยโลกมาแต่ไม่เอาโลกน้ำหม่อมร้าวกอดแต่ปั้นนั่งเต้ท่านอภิเษกอะไรนั่งโลกอัดข้อไปโก้บ้านหรือเกจังเป็นน้ามาโหเป็นนั่งไงโลกเมียนสำราญเมียนคล้วนกอดเมียนลอยแต่เป็นน้าโลกอัดสำราญตื้อกอดโดนเผาจำเดียดเลยนี่นี่จะมาโต้ไม่หนึ่งอันใหญ่ไซฮะจอนยิ่งใหญ่คอถ่องหน้าใจดาวซาตาแล้วนั่งเมียนเหมือนดูประเภทใจเฉินนั่งไอ้บัดขมายเผาเผาสมัยแล้ววีเลนเซอร์เจจังหินจังโซดคอมผังเฟอร์กาจำแต่สนกสกสัวโยสมรักโยมันโดมือลอยใจนึงแม่ฮะยายไซเรื่องบ่ายยังตาไอ้มาแจ้งดังไซยังมีลอยยังจังเพื่อไซกับบ้านได้กลมเฮียนไปเฮินท่าใหญ่ซะนะลอยไอ้ก็เดือดจะมาเฮยัดสไนค์คอยดึงถุงเบอร์เท้าเตี้ยจังไงในใจติดเต้ใบมะพร้าวไปฉีดยังไหมนี่ใจตัวไว้เนี่ยเข้าเตี้ยซ้ำจีกลมประซ้อมันเลยปลอกเท้าเปียบอัตมาในยมยมได้ชุบมันเลยอัตมาในยมโดยโลกจังไอ้เวทโลกไอ้นี่มันซ้อมมีนมกในโลกพบพันใดนั่งซะบ่ปามาโลกดังดังทัศได้คอยนั่งก้มปลอกจะรักเท้าเปียบจะรักอันจังบ่ปนาเต้ไอ้วิตากลมควานนั่งสำได้ไม่ใส่แม่นู้ไอ้นะวิตเชื่อใจตื้อวิตจะรอเรือยกใจนี่คือตรำตรายนะสวยละตุ๊บใบจีวีมันโดยมอนแมนแต่อย่างหายนะก็เมียมันเสื้อดิเชียเมียนฟุกต้นต้นเมียมหอบอาหารเด็ดแช่แช่ไอ้ยามบ้านนะมาเอ้ยไปนี่ฮะยมสายสับไปไงด้วยกี่ใหญ่จังมันเลยจะทลอบมีนะทะเลคลูดบ้านต่อมแพลดเลยยงแมนจ้องพ่อไปโลกประมาณนี่ตายยงพ่อไปป้ามาโลกเฉินเชียงต
tôi bây chỉ bên đi lục lẹ khuôn bận men bận tai ba mẹ lục coi mẹ sẽ bài chết bận mẹ này để khơi lục đạp hơi bài đi hả đạp này tôi bây bên đi lục lẹ khuôn lần đạp của mình đặt na cả đào bận tai lục quân na để cất biển để từ ca ba lục để từ ca để lục miên phep thay thano miên kê từ yếu chỉ câu này miên miên kê khục khnien đi chăm ao đầm lấy lục cái lỗ máu lục còn đại từ thua ấy là o đặt khổ xa lục bận mẹ đây bận tai ba mẹ lục bận nhé cả ao lôi lục chai bên bên đây ơi lúc này do lôi từng ớt nâng tư sử bái hư ha khổ cả lãnh ba mạ lúc có sử lãnh lúc ớt nà vịt bụi quát phơ khổ sao bạp giang từng ớt hai quát cầm đáy trong ban lúc này tự tóp xong xong con ấy quát bên đây bà lúc sử lãnh bụi quát bên lúc cô tự thay ở xa kê tử dụ lúc này ai bụi quát phơ cũng lụ kê tử dụ của bụi tử lôi ấy này chỉ là bỏ trong khối ấy đại cô tại xa tốt ai quát lúc thua bắn lăng thua ớt ba này ớt vịt khai lúc thơm dậy tha lúc mình ăn có ba cổ rụp nè na còn mình thua tam bị chia nè na đây hai bên đi á lúc thua khó xử đấy lúc ấy nè vịt tớ lắm mà khói vinh mà còn thua chân ấy chưa nhau mà bận mẹ nè na phó xa bao giờ lãnh ba mạ hay giờ lãnh cất dấu á công tớ tam chen năng ấy nè này mẹ bắn hối cái này chăng ba này bạn mà rêu rộp bị phơi chỉ vật sấy á thôi nha dễ chờ mẹ vịt á kể rêu phơi đi hao vậy tao về châu lan nè này ba mã lục á bà chỉ sai khỏi để miên côn pro chỉ được thao tiêm đôi lục chăng ta trai nâng quạt mẹ sẽ lánh lục chăng bị chết tê quạt do lục mát đầm mây áo lục nó mỏm ráo quạt tập bên nâng tê than là phép ở lớn nâng lục á kho bị cô ba để kê trong bên nam mà hồ bên nâng ấy lục miên sầm rác miên khôn quạt miên lôi tập bên na lục ở sầm rác tư quạt đâu phòng chấm đi đây này nè chị mở tao mày đừng ăn vậy say hả cho nhung vậy kho thoáng na trai đời xa tà lớn nông miên mình được một phép trai chờ nó ngay bạn không ai phò sầm mày lớn vi lên sơ che trong hiến trong sâu không phẳng phơi ca chăm cả sầm độc sọc xuống cho sầm rác cho một đô một lôi trai đó nè hả vậy say rương bỏ dương ta anh mà che đăng giấy dương miên lôi dương chắc thua giấy cả bạn á cũng hiên và hơn hai giờ sao nhá rồi anh cần được cho ba hơn giặt snai khỏi đừng tụng vớ thao tiệm chân á để khoa chỉ muốn biết sầm đấy nên là giấy miên giấy để khoa sầm khăn cứ lôi mà để khoa giấy được á chè mấy bạn trai chung mà bạn nhưng chả sao vậy ta hay nay ôn play chơi gió hà nội tin đi chỉ bỏ trai chân hói trai trăng châu phải tục na của bạn đây miền ai tới bỏ bá ọ còn tay trai trăng phải tha chắc bị sai tới mà chả sao lư ót vậy để trai trăng phở ôn nó trai bỏ bá phở nhung thông mơ từ nhung đang chị nhung mắt bị sầm đầy đại ắt bảo nè trai cho chết đó nè tay ôn anh thời tập non chết trai tít tơ phụ ai trai nè chỉ mà cha lôi mình chăng ấy sầm tô cha để xa tay nhưng mà toàn tập lọp ai té bà sân chỉ ắt tập lọp hiện chắp bị ngay ni to tơ cứ hiện này hao tơ phụ tha chắp bị sai tơ ôn thời bà hở cha hao bẩm ra trai ban lo lư ót bây na đại ổn anh phơi trai nịa sờ bài chất ổn anh trong ban ấy nhá phẹp trai má trai ai cướp giang tỉnh o giang trai ẩn khan ôn chờ đấy nè phụ tha trai nịa thở từ chuột bòi nè bật tụng mùi tiệt ổn anh sờ mẹ ừ do cùng láng lư ót ai trai ăn bọc xinh ấy nè bye bye Việt Nam thom đập bay lôi hay là thom tầm tích thiết tư anh xoa mày có chỉ xoa bằng hai này về đây về đây su su nào về đây su su Rosa, một tình ấy đài.
bông là hang đi cả anh đã từ lại thay một khuất từ lại vừa mặn từ lại sắp từ smart smart nha ta ôn là khá phòng mùi mơ là khá phòng bảy mơ ngọt bấy mà smart nó từ lại xong chưa nhưng mà hang không thầm ấy mình hang đi cả lõi chứ do anh đã từ lại thay một khuất ở nhau mới lại nữa miền tả này anh mui thế mà rộng tay ngày áo tại lại chỉnh kê nên tin đi mơ tới sầm tay sầm tay đôi chìa pro chạy mông chỉnh chân môn môn chân bữa nay với chồng bong từ đầu áo chân mình đã đi hay tay chỉ mông chân biết tay biết chương đôi kê đây mình chơi luôn nơi được luôn này sốc chất mà thôi chỉ pro chân được qua kê mẹ hay rút riêng có sao chẳng hà mình nức mà thác mình sẽ mặt phía rồi luôn này chẳng sao bật nhau với nhỉ tôi ngốc có một lúc kể từ dục luôn này nha lối đâu bạn ta kể từ dục rồi một bạn thôi anh đất tập ba mã thế đất tháp bạn chất bạn na đã miếng con cất ấy như gì chẳng nhỉ trái nó thọp trong chầm dương này tại dương kích bị sâu xa dương tôi bay ớt đo snap á còn dương mình hơi đương thao tiếp đôi kia chẳng này quái thai là kì cô kênh vậy thử ơi hân nhung chết sấy tí đây lúc lưu cô kênh vậy ấy mẹ rật mình được dân á hồ nơ với thật băng biển này đợt tây đai hồ nơ đợt miên kênh tỷ vua bỏ khỏi mà vì một tôn hô pê đây trong bình này kết ấy kết đây có biết mình dùng khát mà kết đây sọc nhung đây lúc thòm chỉ muốn được sai thế này đã được tây ban đây hả lúc cái thác luôn anh không nên đầm lấy ắt cái thác luôn anh không nên cái gì yếu hết thì đã cái thác nhóc không nên đầm lấy nhóc bên nhá vì gặp bông lan khu nằm tốt đây chỉ muốn cọt phong cọt hiên anh nhóm đó pi liên nít score lại pi liên smart là phèo mọi đời là nâng ngay đầm lấy bằng nhóm lúc này mình chặt cài luôn sao bà đây chính nhá nhóm hồ xuống đây lại lúa bông nạc ai nhóm này lúc lưu nhóm dày vậy nhóm ai lúc tự lọc hồi mà cài luôn với nhá ôi thôi chính nhá chỉ vẫn nên vi chia bỏ nhom nhom trăng thôi ấy nhom trăng cất ấy cả nhom một khoa bị cầm nền đẹp xe nè ta chỉ vật mình được khổ ha phải thở băng mới nhận được tây phải hồ hiền lên chỉ mới nhận được tây đây mà lúc mình cất bị nhận được tây ấy có cất bị pa mà lúc anh phong lúc mình cất thác lúc anh kho chỉ bố qua cất thác lúc anh không ai kê trang ban lôi bị che ót mà trang ban á chắc phải bảo luôn ai trang mà cho mãi lươn lắm Vì Nì vịt mặt đo lôi à vịt chắc đo ai á trai trong khơi đo ai đi bộ tê à ai lươn lắm anh tưởng chắc là thật lắm á ban chạy ai lươn lắm vì trang ban lôi ớt của ai trang ban lôi ớt chắc khổ hết ai lướt lắm ai lướt lắm mình đã đi hết tay chỉ mong chấm biết tay biết chương đôi kê đây mình chơi luôn nơi được luôn này sốc chất mà thôi chỉ bao chấm qua kê mẹ hay rút riêng có xa sẵn hà mình nâng mà thác mình sẽ mặt phía rồi lôi luôn này chẳng sao bạc nhau với nhỉ tôi ngốc có một lúc kể từ dục luôn này nhá lối đâu bạn ta kể từ dục rồi một bạn thôi anh đất tập ba mã thế đất tháp và bạn chất bạn nào đã miếng câu cất ấy như gì chẳng đi trái nó thọp trong chậm dương này tại dương kích bị sâu xa dương tôi bay ớt đo snap á còn dương mình thôi đương thao tiếp đôi kia chẳng này bộ ai thì ngọt thế nhé kẹp mà hơi nhá bộ ai nè hậu vô một khăm lôi ba nè nam mà nè hiền vô đây rồi lôi nè trái nè đánh tranh chụp ai lên game đi hay nè ba trai bạn tục chết không cho trai ba trai nhóm nâng phương tam trai hả vây đã trai trong bạn ai lươn tớ chắc hở hết vì chắc ban lôi giọt vì chắc ao hở lôi đôi chị bộ kê tớ thề vì ai nè chắc ban lôi mình chăng ấy ai lươn lắm ha
Tụi bây ở phía thái thân nó về mình ai ai lộp mình lôi chai bênh bênh tay hai mình làm chi mình. Vẫn tay về cả ai chui ở chỉ vật đại quân để thuyện đôn đa ba lộp nè. Vì sao là hình tích đây. Một năng lộp hoàn để chụp bẹo bầm đó kê. Tại lộp có nơi mình kê tử dùa, mình phép chi mà nữ khá đây. Tại bởi xin chỉ lộp khá tên chi phòng châm kê, hồn năng ai kê hình châm tiết á. Lộp có bắt băng làm lấy, bắt băng phép chi mà nữ bắt băng kê tử dùa hay. Hai ở vầy cục giang có lên xe đa mô bênh bán đây nè. Lúc thòm to xuống tích ta, tàn tích tiết có lãnh ấy mô quá nhé. Kê mơ nghe kê choan lúc nó có phùa tạp hiếp ở cái tôm ba lúc nó ngay vịt. Lúc vậy thờ, mà nữ thọp miên ba, mà nữ thọp miên kê tử dô miên kê mầm ráo chơi mầm ráo xăm. Hai lời mà thật lẽ luôn chăng á, nà ná có tự tui vô mầm bán đây. Mà nữ dân đi á, bắt bong thọp xăm bắt. Vì ác xăm ở bên bên này của bạn, ở tử dân không hẳn to xu. Ta bởi lúc bắt bong kê tử dô hai vì bỏ bạ xăm ở bên nhé nè. Thòm lúc bạn tích cái tích tiết lốp có ai từ lắm không vậy nhỉ? Vì mình của bạn là hốt đấy. Nhưng mình trong khoa bị lốp của mình đi. Tay nhung khoa bị ba mã lốp trơn chiêng. Tụi bây chỉ bên đi lốp sẽ luôn bận men. Còn tay ba mã lốp con mình sẽ bài chơi của mình để khơi lốp đạp hơi bài đi không? Đạp này. Tụi bây bên đi lốp sẽ luôn lần đạp của mình đặt na cả đào. Còn tay lốp cua na để cân biển để từ ca ba lốp. Để từ ca để lốp miên phía thay thân ông miên kê từ dưới. Chỉ câu này miên miên kê khục khnien đi chăm ao đầm lấy lốp. Cái lỗ máu lô còn đại từ thua ấy là ô đã khổ xa lô bảo mạng đây. Còn ta ba mạ lô với nhé. Cả ai lôi lô chai bênh bênh đây. Ai lô đi do lôi từng áo nâng tư sử bái hư ha khổ cả lãnh. Ba mạ lô còn sử lãnh lô gắn là vịt. Bụi quát phơ khổ xa bạp giang từng áo. Hai quát còn đại trong ban lô đi từ top stone song con ấy quát bênh đây. Bà lô sử lãnh bụi quát bên. Lô cô từ thay ở xa kê từ dưới lô đi ai bụi quát phơ. Cũng lụ kê từ dưới của bụi từ lôi ấy. Nên chỉ là bỏ trong khối ấy. Đại cô từ xa tốt ai quát. Lúc thua bắn lăng thua ở bàn này hả? Vì khai lúc thua vậy tha, lúc mình ăn có ba cổ rụp nè nà. Còn mình thua tam bởi chi nè nà đây. Hai bên đi á, lúc thua khó xùm đấy luôn á nè Vịt. Chắc hở hay, hở hãy luôn nè khang nè. Khang nè tiếp. Thế trong ban lôi ấy, bây giờ phụ kê hở ơ hát. Ai lươn la, chặt thở tới kê ta. Nè à. Mẹ của ai nè, khá nè, khá nè chân. Lúc xin lì bằng bé nhìn. Nên hãy dựa công pro tầm mùi lúc bọn lúc xây xa bỏ hay nâng lúc viên này cháy nông. Mới tới sẵn hà, cả ớt cả tôm sạc xong nâng vông tự cầu đài. Hãy, nền nà nà có xa xa lúc xây xa bỏ đáy thà. Chỉ mình đồng minh kể từ dấu nâng thay thân bóng quát. Hãy tên nà mà nà có kê cáp cái anh đài, rồi tại có chui xong cùng chả ràng. Kể từ dấu được bỏ quát, thay chung lưu được quát mình được tiết luôn. Tên nà mong nà cầm biết kê từ xa bị quát. Quát nằm tay ra thằng ấy, rừng trái sang kê từ dấu nè. Nét đã nên lục đập nà. Có kế ai tầm lấy, kế đó kế tình dụ hỏi quát ấy. Đôi kế tha chân này. Chết ní, tôi bây chỉ quát lên miên mục này lời lộp. Lên miên trọng sản bát ấy chết rồi. Có kế tình dụ hợp bác quát, nâng phép thay thân hợp bác quát. Nơi tầm miên kế gặp sắp ngài chăng ấy. Ta không càng nghe lắm. Bà càng nghe lắm. Thầy thằng này vẫn lộp kết được. Lời đi ha. Giờ mình dòng mà lên gặp. Đầm bây bộ ai này ở khía. Ba lời khục khục khía. Tại dương mình lại khăn. Bế để dương bài lời này hao ấy. Bộ ai thở tự dòng mọt rơ. Ba này ná hên dò đây rơ. Dương này ai kê chập dơ tự lẽ nó ăn tập. Sẽ mấy thầy chân á nà. Lên Vịt. Ai thôi chân đôi chỉ bơ nghi bộ kê bế chứ nà. Mơ nghi sao ấy. Nè. Lời nè. Vì ná kê lên cầu cổ rộ cao lại khăn. Bao bị ná kia mình lên đi. Cứ chạy nha. Bố kê còn bên kia thì vô kê đá nè. Kê thì vô bộ nè. Vì mình smart lên để dưới cái trái hình dục đi.
dương đây chỉ nhận minh kiên thì dũng dương ai cho lôi đi tôi bị chia không ai cần mà sai ban thời trăm phụ anh vì khi mình làm lại sẽ sao hai lôi ní dương đừng bài kì đầm bay được phía sập bài á và má anh cứ dương hiên trở lại đây vị bàn tay bà này hãy lấy đầm bay phía bên chân dương su của anh cũng kia quay lên ạ lên khơi nhé quân đi vì khi mình kia thì dũng sẽ ai tập bán lôi bị khổ khó đây nè thơ tao lại khăn á Thôi, nên vậy thật. Nhưng cô tôi kết thúc dụ ở ba mạ nhung. Vịt á, nên phải chăng tâm nói hả? Vịt lên chăng mang lôi chai tiếp đây à? À tì, lên chăng ấy. Lôi để ba mạ vừa thao tiêu chăng. Nhưng mà vô ấy. Vịt, mấy bạn vậy chăng? Nên thao lôi chai thao tiêu chăng ấy. Thì anh mau tin đi ạ. Cứ đào xa ta lôi thao tiêu ba chai mình chăng ấy. Vì môn men, bọn ta lỡ. Mẹ này, nhưng mà thơ thao tiêu để xa ta hướng lôi chai chăng ấy. Chai, lên nhóm mà. Tí đi ạ, chừng lái giấy. Chạy chạy ca biến. Mà cháy, hấp lần ngủ tiết nữ. Tao bùm ra chai và to là ổ. Không sẵn không á. Mình giữ đôi chị nhóm nè. Mình thay thơ hưởng thao tiếp đôi chị ạ pin nè nông hê. Lôi chai, mình thay ai tinh nhóm bạn đã khát. Này thay dưỡng thao tiếp vậy. Hãy cho anh giấy. Và anh thay nô na. Mình anh mau tin đi hết với. Dân đừng ai phim ơn cái tôi bởi anh. Chính vì một anh. Bà này. Mà cháy. Hôm lên ghé mùi chè bà to tiệt ớt. Không sừng không. Nhưng không biết ngay phơ hưởng đi đánh khát. Nhưng mà tôi lúc nữa ai chạy. Hai cực không biết ngay phơ hưởng đi tiệt đây. Bà này. Tội viết tăng ơn. Mà tam viết. Này, cất mệnh nè, cái thơ bắt anh này. Nhưng đừng đây, thông mệnh mình, đói tâm năng là ọt. Và đói tâm năng là mệnh, cái cấm bông tật lẹ nó ruột thành rồi nè, đang ớt. Cho mình cho nhưng thông mệnh, nhưng cũng đừng thông mệnh đây, cho các bạn luôn mốc stress. Cho, ôi mình tự tâm kể ớt. Tự tâm ơi mình, đôi mình nhưng tự đó cái ô trên mô anh bắt anh nè. Tại nên nhung có cất ai ở chân nha. Chứ có bán stress. Cho bà lôi ấy cất cành ớt nó. Ôi, tập mơ nơi thơn ta. Giờ lôi nơi thơ ấy là ớt nhỉ. Nhưng mà bà nhơi,
Ngậm mỏ Vinh ơi. Vinh chặt đây nè. Vinh đang ấy. Vinh Nị bắt ăn cắt ấy. Cắt ấy. Vinh kia thua ấy. Kia thua ấy lúc cắt ấy. Nhưng mà lúc luôn tí. Nhưng mà lúc luôn nè. Con dễ bẹt nu. Vô tật thân ạ thơm ấy. Mày ba sập hiếp kia đọc thân năng ấy. Nhưng có đứng đây mình là lời chui kia lên xa mà. Mày Vinh. Vịt đang khôn á mẹn. Vịt chưa bình khôn á. Chờ chồng ơi. Tầm mệt. Hẹn cái thơm đôi cái đâu ấy. Hát lỡ mà cực thốn bình khôn này. Có anh được thua say máu. Ừ. Nhưng một phòng tất phơ hứa mà ta kia bật chia nữa ấy. Hứa mắt say. Bà chồng đang ấy. Đang thầm là tha. Bên ấy cứ nhung bên đây này với nhé. Hay nhung một tờ hỏi chai nó với nhé. Mà nó nằm thử ấy. Bạn loại này vậy thôi nãy anh thay. Nên này ông em xin chia. Ông em phục đi. Ông em say để lô của mong phong năng. Tôi vẫn tự. Tại nên ý vì mình làm lại. Mất chết. Mình làm lại sao? Nhưng mẹ chết bà hai. Tụ bơi chỉ bê đi, nhỏ mình lôi. Nhưng chọc bằng nó mẹ. Tại cả nhóm mình kê thị chúa. Để ba mạng nhóm không xa nhóm này. Mà cô nào mà thường plan để xa tại nhóm ấy. Vịt này cũng phép thế. Kê quay lúc lặng. Vịt cao chờ đọc á. Ôi mệt cái nó sốc sốc ta chìm chăng. Này đừng thơ chú dậy nè. Chồng rụ. Thế ni chỉ nẹ mà tha nhau mình chăng ấy. Hỏi lời ni. Nhưng thua tam nê ta. Ta nhưng sao mà chị ạ. Cứ nhóm một bán phơ tam biết xong đầy bỏ niêng ấy. Cứ nhóm trong phơ, nhóm thơ đầy khuôn ai. Nhóm mình tự lụ khuôn đô lôi ấy. Vết. Sao sai cái vai lục thông thông ngó đó thân ạ. Lục bát bao giờ tệ đó. Ôi sắp sắp cái tay trên chân. Nhưng mà bác bóng sẽ tệ sao ấy. Nè, nên cho mà sẽ là bác cót nè. Khi nên chỉ đẹp sẽ đây nhưng mà hướng muốn đi thì. Hai lời nên như thua ta mày ta. Mấy, nếu mua cái trò như tôi thua tiết. Ốc tê. Nhưng mà bán trang ở lúc tôi thua tiết đấy. Vì, còn được việc play. Sốc sốc lưng co. Mà dậy ấy chăng chăng đi. Đang khóc đang trời. Tớ cho tốt tha à lỡ lúc cay chỉ rất lúc đang khó thở cho nhưng có bài chết ai cả xong tôi niên đây xong tốt chứ hai vị sẽ niên năng nhôm dễ sẽ tích slon sla chứ xong tốt để nhôm hồn nghiêng có con này để niên bạn đa tư nhôm con nhung tiết nè giang mạch nâng học đơn luôn liếm nè à lấy hộp bó sẵn ạ ở miền cầm làng ăn lệp nam á hay bệnh chân ra tiền ở con nơi nam minh hả mạch
Kì cắt ấy. Bán cắt ấy, hơi cửa sông tô Minh này. Anh này, Minh sẽ đập ở từ lò mới thở. Rai, rồi mùi có kì cắt ấy hả? Kì cắt ấy. Mở đằng ấy nè. Mở đằng ấy kì. Vì coi chưa rớt. Mà tôi sẽ lắm thế. Một năng kinh dành chân đã nhông đai nhông nên lòng trốt chất. Bán này, đáp ba. Nhông bán cả đây hai cả má bạc bóng sẽ xảy đè. Chạp bị bên đi tớ. Nhông đồng mà nơi tin đi vinh. Hai bụi dương thở chui khi nia họ lôi nơi không chờ can đi. Bụi dương. Bán này, chụp sửa lắng nhông được xa bên này bạn đang tiết đây. Hai chụp mình cháy xảy chân đã nhông tiết. Nhưng sao mà chạy cho ba thầm đoan tớ. Hai chạp bị bên đi tớ. Nhông đồng mà tớ lụt luôn. Hai dùng thơ ca, nhung đồng hò lôi. Đợi đai nhung tầng pip tòa. Nè tầng pi thơ bán. Nhung cả ai thơ bán này. Vẫn nâng cho ba nữa. Chụp ba. Anh đây. Phó xa ra. Chân là ô khá lắng nắc. Mình ọt miền bán dù sắp ấy thở. Ở tê. Mình ọt bán dù sắp. Cái cỏ bán bị cao chỉ đặc. Chương ọt bán dù sắp ấy. Bình thịt chi. Chân. Bộ dương cho thêm tầm môi ấy. Cứ thêm thơ ca đập ra gầm lắng như chim khuôn anh. Đoàn, là o. Dân nâng rốt lôi chìm mùi cái này, nó. Mà. Ý kia nâng mình. Lên ấy. Dân cho thêm chìm mùi cái này nữa ấy. Hay anh nâng pin nè, đôi chị cô, đôi chị trao mít nè. Chẳng dân thờ hạ ca cái này, cho thêm chìm mùi cái này cho em. Hạ ca. Cho thêm. Su su. Ôi chưa. Trai, hai mà thấy tia đấy. Cứ trai mà đặt sợ tay ai nâng ấy. Tại lập tao bay mùa trai á lưu ớt. Anh cũng nâng nâng ấy. Anh ở trong ban lôi trai tia đấy hả? Bình giá tại anh thử ca trai với nhá. Trai mình bắt đầu là ca ai lực tí á nấy. Trai mình lôi trở nó ná, anh trong trai á. Má. Cái em trong tao bay mùa trai. Cái ở trong lụa khuôn phổ tả lôi trai nâng tia đây. Này, bắt ba nát hả? Cái nhóm mẹn dậy mùi niêng ấy nó. Nhâm vậy mùi vịt. Vịt tao mùi chai hết. Thở trăm ná. Lơ lột đi ạ. Pì nà cái cả thở ca lôi. Pì nà cái cả sẵn lãnh lôi đây. Tự tốc xa ít cái tự du hả? Má mà tan chai má. Má tao mùi chai cũng kết trận. Tại kia ở trong tao về. Kia ở trong luộc luôn luộc cái tự du. Là mây tự lôi lên tia đi chai. Cái tự du hả? Cái tự du xin bảo năng mến. Sao máy này khác. Cứ cái thở ca lôi. Miên lôi ban chỉ vật miên này. Má cho tao mùi chai cũng kết trận. Tại kia ở trong tao về. Vịt mệt nó trong miền đây thà mệt thành đẹp tha cai khôn ở trong từ lụa khôn ở trai thế đây hơi nhạt ắt tịp bôn lôi á cứ bị ở cha bài nằng tầm máy này á pina cái cỏ trăng ban lôi pina cái cỏ rốt tam lôi đây vô lấy mẹ này lôi bơ chỉ miền ở tập bôn men pina cái cỏ thời ca lôi đây vịt vậy nên trong miền đây thà mệt thành phép tha cai khuôn ấy vậy bản nợ tật phơi chân tật đái không phẳng phép thôi cứ miên này tha kê nè thở ca lôi đang ấy là ngôn mèn cứ kê thở ca lôi đẹp na có kê rốt tam lôi đây thở ấy vì ná kê hột tam lôi đây nhôm bên đi có hột tam lôi đây tang đại bị muôn máu lôi chỉ là hột tam nhôm lúc phơi nhôm khó chân mà đong tiếc đó vịt. Rồi viên khó chất hay nàng lối ấy, cứ kê do lối ấy cũng trao tay. Thở tiết, nhưng mà con chỉ do lối ấy. Tên lối để ba mau bị ca thư ca nghi thầm thở. Nhưng anh mình đây tha mạch lắm. Cứ mình đây tha, nhưng mình lụt luôn ai trai. Nhưng mình ai thỏng bất nách bất tử chiếc. Thử phơ hưởng để thao tiếp ban ấy. Nhưng xong phải trải cho ba bên đi mong tên. Tha, nhóm mình lụt luôn ai trai. Tôi bây chỉ nơi này, nhưng thưa ca hình hát, ha cái đai ha cái men. Tay cả ba lôi mau được khi mình dùng biết,
thời bậc khom chơi khuôn anh từ đây lực hè cho mình nơi đàm phân chết đây. Này anh hiện tại để xa trai phong ấy. Mẹ này, nhôm đây cho mùi niêng. Niêng cứ chìm được sấy. Tại nên ai thơ ca nghe để hot hot thôn thôn ban. Hãy đây bà nhôm thời tài lẽ kê thật dùa bà nhôm nằm bay lôi bà trái. Nhôm, chan để biết. Tụ bơi chỉ bên ấy, của xa nhôm thật lẽ khuôn đơn đạp mẹn. Hẳn tay nhôm mình do kê chung mùa bà của xa nhôm mà chọn chơi lì này chương ấy. Lông giấy không bật ấn. Bật. Nhôm giấy, cứ nhôm phơ bật. Hai trai tập với nhé. Trai vô lôi bà trai, tại ai bị ná kê để kê thật ca tơ. Tại mẹ chỉ nhôm ấy. Tụ bơi chỉ nơi ní. Thưa ca hình hot nhưng bà bàm tích bên. Phần tay có bà sai chiêng. Thưa ca đây chừng mũi kia này lơ khẽ ban lôi tròn. Đã ở đầm lấy đây. Ui, ai cần là ngôn mấy hả? Nên miền ở ca miền lôi ấy, ai mà do thế á? Chả mơ nó, ai phải coi để slide khỏi. Nhưng cho ba chỉ slide khỏi từ vân nhé. Để nhung từ lúc luôn đấy trai. Mình, lôi kênh dễ em mình. Cái át trong từ lúc luôn đấy trai đây đây. Chân xong chân trai tập tập vinh. Ui, chẳng mơ nắp của ai. Chân, chân mình bao bong trao lại nghe đây. Tập vinh. Cứ nhom. Phô ban lo. Chị mẹ chất thở đây. Thông chỉ công pro. Đấy á. Chị đây này kết không? Bà ha. Bà có chị Sna đây trai này một khăn đi. Trai nó có khăn nhông tôi có một phương chân. Chị mớ nè. Nhông một phóng nơi xin xin đi. Ê chốc. Hãy chăng ta này. Cứ thò hướng trai nó này. Có chăng mấy. Có cơ thể nhông nâng chim nửa đã kê ai thơ ba ba ta chân chân này. Nhông một phóng nơi xin xin mới kê tròn chân này. Ê bạch ta này tê. Sập hiệp lông chân nâng. Trong từ thơ say kê. Lại là bố chàm toàn bạc không? Trong bạc là bố bay mà tiết đây. Tôi bây chỉ thở hướng kê đọc tia. Kê vai lộc hay dùm lắm lộc cháu. Kê cháu tha lộc thì cháu cho tia kê. Bà nâng có chọp hướng ấy. Trong bà đáo tam quát ta. Bà đáo ấy. Nhi trong bà đáo ấy có cho nhớ ba ta là chân chân à. Trong đăng tha lộc khăn. Ta thua cho đấy ngọc tích ta. Bà lộc trong thở hướng kê. Trong thở sẽ kê có thua một bán đây. Trong hai cất cụ ở bán ven chai tích ta. Cũng vô cùng hông mà cháu nâng vô mà đọc sẽ bánh nha. Nhi khai quát mến. Trong mến khai quát ấy. Trong khai lâu nè, ta lọc mau vinh ca đây bị ca chương bó kê ta. Bà thơ ấy mà chắc cất cụ ở ban vên chứ ngay. Vô cùng hăng vô mà đó xì anh chăng á. Tại trai năng á, có một phóng chọc nghe nghe chăng á. Bà quát mình phóng chọc nghe nghe nhưng còn bị chọc ta. Tích tiết quát hot. Bà dương tăng chất đấy ngọc. Cũng cất cụ không là vô chỉ mới quát tích tiết. Quát hot có lên mà là vô mới dương ấy. Nhưng nè, bà chỉ chăm mà nè. Bà này, thôi cho đời ngọp ta, cũng treo treo tiếp. Các bạn, nhóm sẽ đáp tâm nhìn các bạn. Đáp tâm chẳng, khoảng 3 ơn tích. À lỡ, chui kết cô ở hướng play khổ như vậy. Mình tại do tự cân, do tật, do tự lũa nắp xa đây. Do bành hai, do một đôi trẻ ca vinh lõ chứ. À lỡ cô ở thương mình chẳng. Bà mà chui ra cầu nhân tử. Chẳng mình. Má cầm thua. Bạn cho mọc. Tôi coi bà ai. Tôi coi xô. Bông, mình đã cái cho tôi tôi coi cho bông. Bông giờ ta khỏi mua à bông. Bông khỏi mua gì? Lại khỏi xóa xóa. Lại khỏi bông nhầm. Ê! Anh thức xây nè.
Anh giật tật rồi này, ly cho mùi mê sco mê này. Tớp tật rồi này, em đây mê sco chẳng. Mê này, chú ba này. Kế cho mày đã mê sco mê này. Hùi, tật rồi này mới tật rồi thôm chia đây. Bông, bà anh giật chờ lắm ấy. Bộ nhóm luộc hồi nâng em đã mê sco em mà bình á. Bộ nhóm vô mà bị chị ca hay cần đợi đây bộ nhóm toa tiền trong áp viên mê sco ấy nè bông. Mình chờ lắm ấy, tật rồi này đã mê sco. Hay đọc này cái sco, đọc nó của sco. Rồi bông chừng chừng của lũ cá đây. Ê, quả chỉ nghe. Ê, quả anh nhớ sao mẹ. Quả anh thử giấy lên. Bông, bông. Ta khỏi nhớ không biết chiếc sco ấy. Cho anh bị cái lãnh nâng á. Bông chẳng anh bay cái ba này. Anh vô tật rồi đi, ly cho mùi mê sco. Anh trong bóng plan sắp hiếp dương mẹ. Ta khỏi nhớ không biết mê sco không biết đây. Tại phụ anh phí cái ba này thật cái chua mà mẹ nó. Chanh á, dân dậy lực trong hồi. Bảo phụ anh trong bay cái ba. Ai tôi bỏ mà, trời nhung chỉ nãy đã phụ về đây bên. Đây nhung thôn chiêng, nhung nãy đã bên. Thôi nhé, chai nút tôi thật nhung thật chắc ca tập ban. Ban này scam chất á, cũng qua, tôi tiếp bên. Ê, David, nở xin em ơi, lập tam nhung bên. Đã cả hai nữa à. Sốc sốc thở với tranh kìa chứ. Miệng bàn ca. Nè, miệng bàn ca mấy. Không vô tật mà ôi nè, tích vô thủ nhà lớn nữa. Ờ, ở đây tê, dậy lên đám mình. Ông tật đáng không mà. Nè, anh ấy chùm lại bấm mình. Mình chùm lại đá. Ê! Nè! Nhi thư tây nè! Bóng thầy! Bạn! Nhi chẳng lên chẳng mẹ này! Bạn ta! Chẳng cái đỏ lên! Chẳng thôi sao anh! Chẳng tham liền! Nè! Lại rốt chất ở đâu? Chị không kể xoang á! Ờ! Cứ cứ nhóm nơi chẳng ai bị nước xảy xảy dư bây đó nha! Hãy khơi nên tới chơi tầm miền ở đó. Ta chơi bàn thì ôn mong bì nà. Rú riêng mô buồn mình ở cha vây lời. Xóm đây mình bị rùa, tại chung lông kê hai. Cân mình không lo kê chba đà snai. Xóm chơi ôi lươn, nè nà bánh chìa. Từ bé đô kênh, tại tìm tia trong bài. Nét khánh xàm nhổ nhầm. Chà rắc plai khó kê, tai kê ai kai plai ôi chung nâng kê tai mẹ cốt. Snai nê kbai kbai sna ka lam pru sna sna. Tu shmai mùi rối mân ko chia khlân sna. Kroan mưu chung bne kê, ai đê yôl so bàn đài. Miền kê cứ chì vật chung rì rì. Snai nê kbai kbai tai bụi yên tê nơi chụp chlu. Nơi sky vinh nung nung chân ba sai nực. Nực rung vi nia ti, nực rốt ngay rôl prực. Miền kê chi vật chung có spưng. Bắn o xe kê đầy sục, sống chlói oi lươn. Nia na bánh chìa. Từ bé đô gần tay tìm tia trong bay. Nực cơn snam nhu nhầm. Chà rắc plai khó kê. Tay kê ai kai prai oi chung nâng. Chung nâng kê tay mẹ cốt. Snai nơi cơ bài cơ bài sna ca làm prus nha sna. Tu shmai mùi rối mà anh có chiếc lần sna.